La fête traditionnelle du Ninyozan instituée pour honorer l'histoire et les traditions des communautés Aflao, Bè et Agouenivé continue d'être au rendez-vous incontournable du Grand Lomé. Après l'édition précédente à Agouenivé, la septième édition se tient cette année à Bè, marquant une nouvelle étape dans l'affirmation culturelle et spirituelle de ces peuples. Ce samedi 29 mars, à partir de 8h30, le centre communautaire de Bè a accueilli la cérémonie officielle d'ouverture de cette fête, marquée par la remise du flambeau. Ce moment symbolique marque le début des préparatifs pour cette nouvelle édition avec pour objectif de célébrer et renforcer les liens culturels et sociaux des communautés et du Grand Lomé. Parmi les prestigieux invités à cette cérémonie, Togbigan Adela Aklassou IV, le chef du canton de Bè, Togbigan Agboli Dadier Adjale VI, chef du canton d'Amoutiévé, Togbigan Cedro, chef du canton d'Agouenivé, Togbi Ede, chef canton intérimaire de Baguida et les chefs de quartier et village du Grand Lomé. À noter aussi la présence du vice-président de l'Assemblée nationale, M. Ayawo Dreke, du maire de la commune du Golfe 2 et du maire adjoint de la commune du Golfe 6. Yo mi dakpe o dzi le mía dzɔ me dzi le mía dzɔ elabena dzononyozã míakeke mi di tomea zi adre gbɔ ya be va ye mi dza ɖu vɔ be va mía ame yiwo mi yɔyɔ be ebeawo gbɔ wòanyi dzidzɔ ɖe mi dzidzɔ tɔxɛ be mi xɔ azã dzi ke ya si be ɖeke mia ŋutɔ mi kpɔe le kɔnuwo mea kɔa azã dzidzɔ be nya ye dzidzɔ be nue eye vevietɔa mi dzi bena mía dukɔa me tɔwo no le lua mea míabe mi mi nyi ŋgbabu o mía dewo gblɔna bena ne menya afi ke yi le le wa fi ke le soa dzesia kɔa eme nyi taɖoɖo ne mi be mi ɖo la ʋlã mi ɖo la wɔ nu da ɖi ne míabe viwo ne míabe viwo sɔa wobe ŋgba va bu o kɔa dzidzɔ be nyi ne mi be azã ƒe ya me zi adre gbɔa eva ɖo mía bewo gbɔ mi xɔe alɔ ame eve eye mi la ɖui eɖi la vɔ le ŋuti ɖoɖo yiwo keke míabe comité d'organisation mi sɔ dɔa na la wɔa mi la nɔ wa ŋuti awɔ dɔ asi le asi me ale bena ɖoɖo yiwo keke me míanɔ ye azã la vivi na ame sia ame ne dukɔ keke ne togoa kekea mi la nɔ wa ŋuti eye mi la ɖu azã mi la mi asi ne mía nɔviwo keke le togoa ye tɔxɛ ɖea eƒea mea ɖoɖo le mía si bena so míabe dzigbea kaka va kɔ ɖe gamea míabe fiɔ gãgãgã la so fi me la va nɔ mía ŋuti míaɖu azã asi le asi me loo taɖoɖo le tsia ɖeka me megblɔ be mi ŋgba bu o fi ɖe tɔ mi nyi vɔa le yi míabe dua va le fi ye nyi edzua be ŋkuvi ne le sɔ togoa kekea le akpɔe le fi ya eye wɔ be ewɔwɔ si gbe mi bubu nene kɔa taɖoɖo gbãtɔe nyi bena mi gblɔe fia bena ne menya fi le yi le le wɔ afi le sɔa ya anye ne mía ŋutɔ míanya ke ame kpɔtɔtɔ tsɔ anya bena míade nyi fia nunɔame siwo ne le mía si nyi míabe dekɔnuwo míabe nyenyewoa enuwo ŋgba bu o ye ne ma so nu etɔ̃ gbɔa be míawɔ ɖeka míade abɔga asɔ wɔ dɔ ne míabe ŋkɔgbedede míabe dukɔ be ŋkɔgbedede lo taɖoɖo ya ame etɔ̃ ene le míabe azã sia yi ma lo mi kpasɔmɔ kpɔkpɔ ya le wɔ yɔyɔ ne Grand Lomé vi godoo Agɔenyivea ebeawoea aplawoea mi le wɔ yɔyɔ ne ame sia ame be míanye zi le azã ŋuti míava míawɔe ba nyo ame sia ame ne gblɔ be yebe asie le me be nyo ale bena azã míaɖui le dzidzɔ me míaɖui le ŋutifafa me míaɖui le ɖekawɔwɔ me eye mɔ kekea manyi ŋkɔgbedede ne míabe dukɔwo ame etɔ̃awo keke ne le Grand Lomea yi ne nyi aplawo ebewo kple agɔewoa míanɔ dzu asi le asi me ɖekawɔwɔ ye míabe dukplɔlawo biɔbiɔ ne togovi ɖe sia ɖea ɖekawɔwɔ ma woakpɔe le mía gbɔ ɖekawɔwɔ ma mea ela nyi edɔ míaba na ame dukɔ kpɔtɔewo ale bena ŋutifafa. Ɖekawɔwɔ, junɔnɔ, wobe gbenɔdzua ye dɔna ʋu ɖe tɔ. Kɔa eka dzi bena yɔyɔ ma ye mawɔ ne agɔevi ɖesiaɖe, ŋutsu ku nyɔnu, ebevi ŋutsu ku nyɔnu kple aƒlawovi ŋutsu nyɔnua, mi le yɔyɔ na amesiame be woa ado vivi le ɖoɖo yiwo keke la nɔ azã ŋutia, bɔbɔ yiwo míawɔ do ŋkɔ, ɖoɖo yiwo míawɔ do ŋkɔa, woava woanɔ me ne ba nyo loo. D'abord, un sentiment de joie. De joie parce que c'est toujours une fierté pour un fils de se voir confier une organisation pareille, surtout quand on parle de la valorisation culturelle. Donc je mesure la portée de la mission qu'on nous confie et je crois que nous allons l'accomplir en bonne et due forme. Tout à l'heure, dans notre intervention, nous parlions du renforcement de la valorisation de la femme. Notre idée, c'est de pouvoir créer encore une place beaucoup plus grande à la femme, de façon que la femme puisse valoriser son statut et en même temps le statut du foyer. Vous voyez. Donc nous avons beaucoup de choses à apprendre auprès des femmes. Je crois que quand on leur donne l'espace, on leur donne la liberté d'expression, il y a beaucoup de choses à apprendre auprès d'elles. Les communautés Bè, à Plaou et à Guenivé sont les communautés originaires du Grand Lomé. Et le Grand Lomé accueille naturellement la capitale du Togo. Et je crois que s'il y a une politique de développement culturel prônée par l'État que nous devons appliquer, nous devons être les premières communautés à appliquer cela pour servir un bon exemple aux autres. Voilà, je crois que c'est la seconde mission que nous devons accomplir. Tout d'abord, il faut m'autoriser à remercier le Dieu Tout-Puissant, hein, et les mânes de nos ancêtres qui nous ont permis de se retrouver ce matin. Ce que je voudrais vous dire, c'est que c'est une réussite totale pour le Grand Lomé de rassembler ses filles et fils autour d'une idéologie qui est Dzunenyozan. Et tout ce qui s'est passé encore ce matin, après six éditions, montre que nous sommes sur la bonne voie. Et je remercie Dieu pour ça. Je remercie nos chefs cantons et les chefs de village et quartiers qui nous ont permis de réussir l'événement de toutes les années. Le Grand Lomé est là, le Conseil fédéral fait sa part et le comité d'organisation en particulier travaille beaucoup pour la réussite totale et l'enracinement de notre fête traditionnelle. Et nous sommes sur une bonne voie parce que il y a encore des innovations qui sont en vue et que nous sommes en train de penser à faire dans les années à venir. Aujourd'hui, les trois communautés Aguagnivé, Bè et Aflao, réunies au sein de RAD Grand Lomé, disons Renaissance Action pour le développement du Grand Lomé, en collaboration avec les chefs cantons du Grand Lomé, ont procédé aujourd'hui à la remise du flambeau de Dzunenyozan à notre communauté sœur Bè. Et comme vous pouvez le savoir, Dzunenyozan, c'est une fête qu'on célèbre de façon rotative, puisque c'est les trois communautés piliers du Grand Lomé qui ont initié cette fête. À chaque fois qu'une communauté célèbre la fête, l'année suivante, cette communauté passe la main à l'autre communauté. Et donc, cette année 2005, c'est le tour de nos frères et sœurs de Bè. L'impression, le message que nous voulons passer à l'endroit des populations, c'est que Dzunenyozan est une fête culturelle qui valorise les valeurs culturelles et identitaires des peuples originaires, des peuples éwés originaires du Grand Lomé.